Malawi Brief. Pa nthawi ya mafunso itakwana, amapereka kaye mkazi wa report malemu kwa aidini anafunsidwa munakakhala kuti munasayinira iwowa ntchito amaganiza anakakhala bwanji kuti pa ndi chilichonse akazi chimene awo chinachitika kuti pa ngozi ija, anasayinira kuti kwambi kodi kuti ndi inali akazi ngozi awo, kapena pali kuti zinanso ripoti zimene iwo simalione amaganiza kuti za chifukwa cha zimene zinachititsa zimenezo kuti ngozi kapena chifukwa ichitike. chonena kuti Ndipo ripoti iwowa palibe. anayankha motere. Ripoti angapo amene amafika andi amafikiranso ku nyumba kwathu, amafikira m'manja mwa ine ndi amene ndimatenga kukapereka kwa makolo za malipoti amenewo. Koma ripoti yofotokoza kuti mmene anavulalira zinayenda chonchi, I didn't see any. Kaya poti tinali mu confused state, but I didn't see any. Chabwino zikomo kwambiri ndikukhulupirira kuti tiyesera kufunsanso ena ndi ena akubanjako kuti timve ripoti imeneyi. Funso langa lomaliza ndifunsa maganizo anu chifukwa Major Wells Aidini anali katswiri wokonza ndege, flight engineer, ndikumudziwa bwino, ndipo ulendo wawo adayenda kupita ku Mzuzu ndikubwerako nkupita ku Lilongwe, kenako pobwerera ku Mzuzu pamene zovutazi zidatichitikira ngati Amalawi. Ndipo ta Amalawi ambiri amalankhula. Inuyo Aidini wamukwadziwa komanso anali mekaniki wa ndegeyo nthawi imeneyoyo. Mmaganizo mwanu funso ili anafunsa konso adedza kasina koma ndofuna ntsindike. Mmaganizo mwanu mmaona kuti idali ngozi kapena wina wake adachititsa kuti ngoziyo ichitike? Zikomo kwambiri. Ine mmaganizo mwanga personally ndimakhala 50-50 chifukwa chenicheni pa ground palibe chimene chimabwera. It's 50 ngozi, 50 kuti the crash itself inali yochitopangitsidwa. Chifukwa chimene ndikunenera zimenezo ndizokuti report atatitana aku Germany imene amapereka, in all their statements amati we are assuming kuti this happened, we are assuming. Zimene zinaonetsa kuti ndi ma assumptions chabe koma reality palibe. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza chair, ndimafuna kuti mutithandizire ifeyonso ngati komiti kuti mwina tizisinika ka 50% kenako kokayikirako kuti tikumbe pamenepo mpaka tipeze ansala yake yonena kuti mwina idzathandize kuti nkhani timalize. Ka 50 aka ka percent kotsatira aka muli ndi umboni wina uliwonse umene ukhoza kutithandizira ifeyo kuti tifukule apa ndi apa kupatulako ripoti ya ku Germany imene imanena kuti we are assuming. Palipena paliponse pamene mukhoza kutilozera kuti tatokosani apa mwina ka 50% akaka kuti kachoke kapena kakhalepo. Zikomo kwambiri che. Zikomo sa. Ineyo honestly chimene ndakupatsana ndi chimene ndikuchidziwa, and ndichifake ndikupempha kuti komiti yanu ifufuze kuti kudiyo pa nthawi imene fa last scene ya munanga it's exactly 16 minutes after 10. Germany report anatuza kuti ndege inagwa exactly at 16 minutes past 10.
koma ndege imene imapezeka kuti ikupita because if he managed to text me and I text him back after a minute and some seconds, zinapezeka kuti akwanitsa kuona and still anali online. Ndikukhulupirira kuti athotheka kuti anapereka ku report ya zimene zikuchitika. Ali mmwamba mucha ndiye mungatithandize ndinu. Zikomo kwambiri che. Mwamagwira. Munalandiraponso chipepeso china chilichonse kufikira pakali pano? Zikomo kwambiri sa. Apart from drama yawo ya kuntchito ya deaf gratuity, sikunabwereso chipepeso china chilichonse. Yeah, zikomo kwambiri. Kasungu North, then there's Akasina. Pepani tu amayi aidini ifeso ndife opwetekedwa ngati mmene mwapwetekedwera inuyo, koma Kasungu North ili ndi mafunso mina ndinganene kuti limodzi ngati si awiri. Funso langa ndilonena kuti mwanena kuti munalandira report ya ku Germany. Kupatulapo report limeneli ndimafuna ndidziwe kapena komiti yidziwe kuti kodi simunalendereponso report la kafukufuku wina mwina la kuboma. Zikomo. Zikomo kwambiri madam. Report ya kafukufuku wa kuboma linabwera. Zikomo kwambiri. Apapa mwatiuza za report la ku Germany kuti limeneli amangopanga kuti zinakhala ngati motero osati kutsindika kuti zinachitika. Nanga report la kuboma mmene munalionera linalilonena kuti lakukhutitsani kuti zinthu zinachitika motere? Poti nawa kuboma amadikira conclusion yochokera ku BFU. Ndi chifukwa chake ndikukhulupirira tili lero tukambaso nkhani yokhayokhayo. And it's my prayer kuti ulendo uno ikhala kulosha. Chifukwa zaka ziwiri zapita lero tikubwera pano. Mmene tension ilili, it's as if amunanga amwaliranso kaina. Ndili ndi chikhulupiriro chonse kuti komiti itithandiza kuti tidziwe chenicheni kuti kodi inali ngozi kapena ayi, inali ngozi yochita upangiridwa. Tingodziwa because at the end of the day sikuti moyo wa amunanga ubweranso, koma at least I'll sleep at peace because ndimakhala munthu osowa mtendere. Komanso ngati ineyo ndimasowa mtendere, nimamvaso chisoni kuwa mayi amene anabereka mwanayo. In my youthful days, somebody lectured me kuti pali imfa zimene zimachitika pa moyo wa munthu zosiyana-siyana. The time I lost my parents, akuti umamaliridwa bambo ako, umamaliridwa mayi ako, umamaliridwa amuna wako, koma imfa imene mabwereka kwambiri ndi akufa kwa mwana wako ubereka wekha. Ndi chikhulupiriro zitha kuthandiza fa as I'm talking to you, ine apungu zanga akazi akhala kuyendera kuferabe chifukwa chokuti samatha kuivomereza imfa ya mwana wawo. Ine ndimaoneka kuti zinandivuta, komanso ndikakhala pasi ndimati ngati ine ndimamva chonchi wati mondi yawo. Ndi chikhulupiriro kuti this is our reality now. Mutipatsa kulosha. Zikomo. Pepanishe, pepana amayi. Funso langa lomaliza kuchokera ku Kasungu North ndilofunsa kuti kodi ngozi imene inachitikira aku Air Force
kapena akuboma kukupangani update ndikuyendera nanu limodzi, munakhutisidwa kuti anachita ndithu mwaupangiri wawo kulankhulana nanu kuyendera limodzi kufika mpaka na kukayika maliro pepani. Zikomo kwambiri madam. Kunena zoona ku Air Force tayenda nawo limodzi. Ngakhale tsiku lenelo la zovutalo linali tsiku la chipwirikiti chifukwa chokuti anthu anamwalira aja ndi asilikali atatu. Andisinge kuti amene akudzayimirira amunanga ndi ya Navy. Koma ndi asilikali okhaokhawo. Koma sanasiyire pompo timakhala nawo limodzi muzochitika. Andife sitinawake manda chifukwa chokuti kumene tinayika amunanga kwawo kunkope kumangochi ndi kunchenga ndi amadikira mvula zingapo kuti zigwe. We are hoping kuti next year ndimene tingawake manda. Koma ndi chikhulupiriro kuti tinawobe tinakali nawobe. Zikomo. David Zakasena. Zikomo kwambiri chair. Pepani Mai Adin ndi mafuna nditafubetsetsaso pa zinthu ziwiri zina zimene azanga wanafusa ndinazisiya kuti mwina azanga kozofusa ndi mawerenga chair the report inquiry report la December 24 page 53 fuso langa alicho kapuni pa chair mnatero kuti mene matupi adapezeka thupi la mnanu adanena kuti linaonongeka kwambiri musatsegule bokosi mnakangoyika ndiyambira pamenepo kuti alipo wakubanja amene anakaona ndikupanga identify kuti thupi ili kopeyi ndi mbale wathu. Alipo anapanga identify kujen kulilongwe kuno kumene kunachokera zovuta kumabwera ku Monkipe. Amene anali apana ubale wanji amene akapangayo ndi cousin wawo. Nkhani ya autopsy report mwanena kuti mudangouzidwa mudangova mene amapanga autopsy report ngati akubanja lanu la Aidini munatenga nawo gawo lilonse? Ayi ndinamveraso pa news kuti mabanja ndi amene anasankha okha munthu oti akayeze matupiwo, koma kwathu kuti tafusana panalibe amene anasankha. Chabwino chair ndinatero kuti ndimakuti ngani pa page 53 ya autopsy report ya maka chair ya commission report yoyamba ichi imene mundola kuti ndiwerengere mchizungu then ndi afusa Mai Adini kuti mwina ngatanga yankhulebo chifukwa chair ikunena kuti all autopsies had either family or official persons present to identify and observe the process, and I think this is according to Dr. Kamiza, who was doing the coordinating the stakeholders from OPC, police, MDF, and the mortuaries. And if you go to the last sentence, chair, on that page, it's on bridge C. It says the MDF insisted on having bodies of MDF officers autopsied first
and insisted on fast process so that the MDF can arrange for funerals of the officers. Chichewa akutero kuti report limene nkapanga kafukufuku amene kuchipatala nkayeza pamapezeka wakubanja mmodzi kapena mmodzi oyimira akubanjawo kapena wakuntchito. Ngati ndakufuna bwino lomwe mumateronso kuti ndazathu na akuntchito kwa amuna anu aku MDF mwakhala mukuyendera bwino, mukuyenda nawo bwino pa zochitika zambiri mayankhulana. And ripoti likuteronso kuti MD4 ndamene adatsogolera kuti mwina kuyeza koyamba izi matupi ya maofficers atatu aku MD4 kuti azipanga dongosolo linatero. As a family mpakana panopa aku MD4 badakuwuzani nkhani ya kuyeza kwa matupi amene kuti unachitika process imene yandimalizatsa izina ndamote. Mmene ndakufotokozerani kale kunena kuti pakufunsana kwathu kuti ndi ndani palibe anapezeka, ndipo in your statement you said kuti it's either wa MDF kapena ku family, nde mwina anayimira ndi wa ku MDF. Yeah, so aku MD4 adayimirira mfunso wake kuti mpaka lero pazaka ziwiri zatha sanakuwuzeni kuti kunakhala kuyezera kwa matupi autopsy report and zinati simunandiko report lonse kuti ayi mwina alamwanga analandira. Chabwino. Munanena kuti tibwereraso chomankhula kuja munanena kuti amuna anu was a good communicator. But I think it's kumene amapita kuchoka kuchileka pa 9, that's where communication was not coming through until atafika nakuza ndi weather inali yoyipa. Funso langa ndila kuti za ma message anu matumizirana ndi geli malingalinga mukupita 9:42 inu Lutu Nzuzu inu munadzayankha all the best 9:43. Koma matiuza muno kuti lasini wa mnanu ndi 10:16. Now kuona kuti anali good communicator maganizo mwanu kuti ngati panali china chimene chimachitika mu ndegemo mwina weather sinali bwino kaya zina zoterozo ndi chikayiko cha 50% mwina chochija, simukuona kuti mwina ngati anali pa line mpana 10:16 pana khachina china yecho chidzidzimutsa mwina akanakuwuzani simunayamba maganizo apo kapena maganizo mwanu? Zikomo kwambiri sa ndi chifukwa chake ndapempha kuti komiti yanu ingofufuza kuti anapanga communicate kwa ndani, chifukwa anything serious, very serious, sangandipange involve ine, akuyenera kupanga involve anthu aku office kwawo kuti athandize. Pomaliza nofa ngova be clear through chair. Ngati nafa bwino manena kuti mfauti mwana musanapange ntchato ndoti muna kuntchito samadziwa amapanga communicate akhozipanga communicate officially kwa elder brother wawo amene sali kusikali komweko mukhoza tigerako mwina through chair apena atipatsa manambala awo even the name of dzina la alamwano amene ali ku kusikali kuti kafukufuku mwina tikamapitiriza nawonso tikhoza kuti tidzawafunseko. Zikomo kwambiri amene ndikupatsani ma details awo. Chabwino chair ndikizo mene. Somba Thondwe pepani alisi timpasa mpata modzi leta sabono maliza kena kafusa vice chair kena zamalizisa. Zikomo kwambiri chair inenso my idini mundo andiyambe ndikukupepesani chifukwa cha chipinjo chimene chinakugwerani, tingopemphera kuti mzimu wawo wa malemu wawo udziwusa mumtendere. Mafunso ambiri amene nawo afusidwa kale, komano mwina ndimafuna ndingoyamba ndikufunsa kuti kupatula pempho lanu limene mwapereka ku komiti ino makamaka pa nkhani ya phone imene sinapezeki ya TNM, munayamba mwayeserapo njira zina kuti muone kuti phone sinapezeke chifukwa chani kupeza kahinti kalikonse?
ayi sitinayesere njira zimene ndinangoyesera chabe ndi zokuti pali ma messages ena ake amene amanditumizira ngati akalipira fees zana ndi ndinadzafufuta koma the same day yapa 10 ndinayesera kuti ndizipange restore fa normally ukakhala kuti wafufuta ku gallery kuma ma pictures aja they are still appearing ku phone ukapanga press zimene zimachitika iwo ndine ukapanga press ifa amunanga information ina iliyonse kuchokera pa tsiku limene ndinadziwa kufika tsiku limene anamwalira. He had it and I had everything in my phone. So ukapanga press picture imabwerera kubwera. Koma on this particular day nafufuta mamawa poona kuti ndipange create space ku gallery koma masana ndidamva zimene I was trying kuti ndibwezerese zima receipt zama school fees ziji zinandikana ku namba yawo ya 08 imenewe imakana kuti sizili available imakana kuti kuti nawonso mafoni wafufuta chilichonse koma inakana, that's it. Koma palibe njira ina iliyonse tinayesaso kuti tingafufuza kuti foni ipezeke ndinama. Zomwe mbiri munafotokoza kuti malemuwa mchitidwe wokumwa umandalikana nawo makamaka masiku omaliza koma tsiku ili ulendo waku DRC utakanika anaoneka ngati asokonekera pakana nafika size wakuti akamwe cholinga choti akauze chilungamo abwana awo. Munafotokozaso kuti atauza abwana awo anatsindika kuti sakuzowa kalikonse angolandira directive kapena titi ma instructions kuchokera ku head office. Munayamba maganizirapo kuti mwina malemuwa anapititsidwa kumeneko last minute mukamalingalira kuti mwina pazifukwa zina zoti mwina akakumane ndi chipinjo china chake pepani makalingalira amene wanabwerapo ndimene munaonera tsiku limene mmene anakwira. Zikomo kwambiri sa chifukwa chimene ndaperekera information imeneyi ndi chifukwa chokuti mukufufuza kwanga despite kuti amunanga anandiuza kunena kuti sizitero nafusapo so munthu wina anandiuzaso kuti aya sizimatero nde ineyo ndimangofuna kudziwa kuti mundive ndinati ndi 50-50 timati 50 ngozi 50 ina muchikayiko poti conclusion palibe ndimati was it a deliberate move kuti awa apite ndi achotse awa chifukwa ine amunanga amakuuza chinthu the way it is whether ukhumudwa nacho kapena ayi. Koma on this particular day chimene ine anandiuza nsatiso on this particular day koma kawiri ka aka on the phone ine ndili kunchinji kuchimwankango kubweraso kunyumba madzulo statement yawe makhayo kuti zosatheka zimene sizimachitika. Andiwonso maganizo awo onse anali kuti abwana awo ndi amene apangitsa kuti wachoke koma abwana ana and the last day yapa 8 Saturday ndimene anandiuza kunena kuti abwana awo akanitsitsa kuti yo ayi wells ayi ine I can't betray you sindikudziwapo china chilichonse. So ndi chifukwa chimene ndikunena kupereka kwa komiti kuti maybe if you can start from there ndikuona chifukwa chimene iwo anachotsera mwina siwo khaoso anachotsa mwina ndangapo anapangidwa repress chifukwa iwo si pilot is just an engineer mwina siwo khawo winaso anantanimboso anachotsa nde atha kupatsani reason imene anthu anatani
anachotsera ndikuwapanga repress ndiyena chifukwa ati mayenda ngati loster. Munthu sukudwala sukumva chilichonse palibe vuto lina lililonse angobwera nkukuza kuti ulendo uja inu ukaone mmene list yatuluka iwe palibe, you are not appearing anyway. Ndi chifukwa chake ndimatero makwinako conclusion titokhala nayo zonse zitatha ziko zomwe kwambiri chair mwina ningopempha mwapadera kuti anenapo zinthu ziwiri zitatu zokuti mmene amapanga brief anzathu a ku Germany aku BFU anatsindika kuti zomwe akupereka akungoganizira ndi mmene apezera information, komanso ndimaphatikiza ndi concern ina inabwera uko kunena kuti nkhani ya weather paja report imene inatuluka opanda weather analysis, komanso akunena kuti mwachitsanzo mmene ndege imazungulira information imene apereka nyumba ino a BFU anadabwa kwambiri ndi masekozi amenewo, koma mukaona mu report muja sindikumbukira kuti naonapo explanation ya zimene zija kuti ndege imazungulira chonchija motani, pamene anzathu kumbali kumene amapanga brief akufotokoza momveka bwino kuti nawonso akudabwa kuti aku Germany akudabwa kuti ndege imazungulira moteremo ndi zachilendo. Mafuna mwina chair pakapezeka mwayi titawunikiranso pamenepo chifukwa tinalibe popangira reference pa chizungu kuti masekozi amenewa agwirizana bwanji ndi anzathu a BFU, koma mu report muja mulibe. Ndiye mwina information imene ndipemphe kuti titenge ngati one hint to solving the same. Zomwe kwambiri ndilekeze pamenepo chair. Zomwe kwambiri timalizire ndi Zomba City South. Chair, zikoma kwambiri. Ineso ndigwirizana nawo azinzanga kuti ngati anthu akuzomba City South ifeso tikupepesani chifukwa chotaya amunanu pa ngozi ya mtundu umenewo. Pepani kwambiri. Ndithokozanso mene athokozera chair kuti munachona chofunikira kuti mubwere muzakhale nafe, komanso kuti muzatiuze mbali yanu ya nkhani imeneyi. Tikudziwa ndi chowawa komabe tikuyamikireni kuti munafika. Ine nkhani sinditalikisa ndingofuna muna clarification malo awiri kapena atatu. Nkhani ya malipoti ya madokotala imene anzanga ukasina and aifusa bwino kwambiri pemphobe likhala lomwero kuti mwina alamu anu kandi akhazeni a malemu amunanu mutatifusirako ngati ripoti imene inapeza kuti tiziwedi kuti kufamireko ripoti ya madokotala imene inapita, chifukwa pakufufuza kwa mtundu umenewo timaonabe kuti ripoti ya boma ija panali zina zimene madokotala sanaikemo. Ndiye timangofuna tiziwe ngati mwina kumtunduko ripoti imene inafika. Ndiye ndipempho china mene mmalongosola munanena kuti anti anu anakuipirani foni usiku ndikumakulimbisani ndikhulupira panali pa 10 pomwepo. Kumanena kuti mwana wanga limba mtima izi ndi 50-50. Ndimangofuna ndiziwebe kuti kodi usiku kweni nali nthawi yanji imene anaimba foni imene kumakuuzani kuti 50-50 kumakulimbisani mtima. China chair amanenaso mayi aidini kuti ali mgalimoto akudikirana kuti apange shopping, amalizise shopping. Anthu ena naye atayamba kutumiza zithunzi pa social media. Ningofunabe titaziwa ife ngati komiti ngati muna ndi zithunzi zina kufoni kwanuko zokhuza ndi ngozi imeneyi kuti mwina ifeso titaziona muna zikhuza kuti titatiziranso kufufuza za ngozi imeneyi. 50-50 waujeni kuti mwina mukayikira 50% ni ngozi. Komiti ifwa ili pano kuti mafuso amene amalawi ali nawo mwina mu 50% imodzi mafuso amene wayankhidwe. Ndiye timafuna mwina zithunzi zimenezi kuti zikhuza kutithandiziranso. Kumalizira chair munanena
kuti ABF yu akuchitani brief kusigerege yakale anayankhula maonena kuti iwo ndikoyamba kufufuza ngozi ya mtundu ngati umenewu. Ndikukhulupirira nakumvani bwino iti mutandiyankhakayi pamenepo ndipitirize funsoli. Zikomo sa munandimva bwino. Zikomo kwambiri. Azibambo amene wa BFU ndithu ndi akadaulo ife tinali ndi chikhulupiriro kuti sikoyamba kuchita investigate ngozi ngati ya mtundu umenewu. Ndi mangofunabe mutamasula bwinobwino kuti kodi amatanthauza chani kuti ndikoyamba mtundu umenewu wa ngozi ngati imeneyi. Amasiyanisa bwanji ndi ngozi zina zimene anachitapo investigate iwo mbuyomu. Zikomo kwambiri che. Zikomo kwambiri sa. Chimene amanenera iwo amanena kuti kufufuza ngozi yokuti inalibe facility iliyonse imene ingapatse lead ya zimene zimachitika ngati mwa ndege. Amadzatchula za black box. Komanso amati is it recorded? There was something imene amatchula ine siwaza ndege. Koma pana izinthu ziwiri zimene amatchula kama transponder kama chani something like that. Panali zinthu ziwiri zimene amazikamba komanso amanena kuti iwo amapatsidwa nthawi yayikulu pofuna kufufuza chinthu koma anapatsidwa nthawi. There was a lot of pressure yoti apatsidwe nthawi yochepa yoti apange finalize report yawo. Thokoza kwambiri. Che muna Mungu akumbusa kuti nati timafunso tiwiri tija tinafunsa kuyambirirako ayankhala kumapeto. Tinanena za anti mwina mukhuza kuti yankhako za nthawi zija. Zikomo che. Honestly speaking sir, unali usiku umene sinathe kudziwa nthawi koma munthu nenali ntabalalika. Pamenepo nde sindinasunge nthawi nali ntabalalika kwambiri. Fandi ma lower ku acceptance ndende naliso ku denial. I was in between two worlds. Mina manduza choncho. Koma ponduza choncho ndende nabalalika no kwambiri. Chifukwa chokuti ndinayenera no kungoti mmene akunduza kuti it's 50-50. Ngozi ya ndege ndiyopya. Ndekuti chabwino palibe. Zikomo kwambiri. Ndi funso limodzi longofuna kumvesesa state of mind ya nthawi ya ngozi kuti inali bwanji. Ndiyambira ndi pa nkhani imene munafotokoza kuti anali okhumudwa kwambiri atasiyira kupita ku DRC. Koma inuyo munalimbikitsa mtima. Kodi mukuona kwanu anachivomereza kuti zachitika basi ndikuziwala zinthuzi? Zikomo kwambiri che. Amuna ngana chivomereza kwambiri. Andi mukaona munkhani imene makuza ndiyoti anachoka kuntchito nyanyala kupita ku nyumba. Ndikapezeka kuti ntankhulana nawo akuti kwa iwo he was very relieved. Anabwera kuntchito kapitiriza kugwira ntchito nomo. Ana atachivomera kwambiri. Ndi chifukwa chakenso tsiku ili lapa 9 mama wa inepo apangali mind kuti tinagwirizana kuti musapite. Ine fani mafuna ndigwiritse ntchito ka weakness kamene kanalipo kuti kuntchito kuja apanga let down asapite. Koma he was very willing kuti he wants to go to work as a military man. Chabwe. Kusonyeza kuti inuyo mene mukuonera atapita ku Mzuzu usiku umenewo. Mati mamawa munacheza nawo ndipo
munayankhula nawo nthabwala ndipo munajenjerera kusonza kuti munayankhula nawo munali ndi chithunzithunzi cha amene iwo analili. Iniyo mukaona ngati usiku umene anamwamowa kapena sanamwemowa? Anali sober, very sober. Even usiku wa tsiku limene ndimayankhula nawo pa 9 June umene timasiyana kuti ndigone nthawi yabwino mawa ndikuyenera ndilawire tikukatenga a vice president. Very normal, very sober. And honorable anayankhula kuti akudziwa kwambiri, akudziwa family yawo. Sikuachemerera foti ndamunanga. Koma also was a hard worker and very committed kuntchito. Mwina atha kundichitira umboni. Ndathokoza kwambiri poyankha mafunso onse.